Nah, halo bro ternak, yang ternaknya lagi sakit flu, batuk, dan pilek, tenang bro ya. Seperti domba kami di sini bro, ini sering pilek sama batuk bro ini. Ini sering bersin-bersin ya, batuk pilek. Kita kasih obatnya ini bro, namanya adalah flu stop ya. Untuk mengatasi pilek dan batuk pada hewan ternak kita. Di kemasan 100 ml bro. Ini kita kasih ini takarnya untuk kambing dewasa setengah botol dan anakan kambing seperempat botol. Diberikan 1 hari cukup 1 kali aja. Cukupkan langsung bro ya ke mulut hewan ternak. Dan diberikan 3 sampai 5 kali ya. 5 hari maksudnya ya. Ini follow. Red gas follow ya. Cek keranjang kuning kami.